Талун ми гӧститам Помӧсдінын Выльгортса клубын. Воссьӧма сійӧ 1972-ӧд воын на. Веськӧдліс сійӧн енбиа да шань ань Алёна Уляшова. Директоравны сійӧ локтіс 90-ӧд воӧ, музыкальнӧй училище да культура колледж помалӧм бӧрын. Велӧдчис Лидия Даниловна Чувьюрова дорын. Директорлӧн уджыс абу сӧмын киӧн веськӧдлыны да индавны, мый вӧчны. Сійӧ тшӧтш сьылӧ-йӧктӧ да творческӧй коллективъяс сӧвмӧдӧ. Выльгортса клубын тӧрӧдчӧны унаӧн: «Мича аньяс» народнӧй хор, «Веселушки» ансамбль, челядьлӧн «Марьямолькаяс» котыр, ветеранъяслӧн хор, баньяс вылын ворсысьяс, театральнӧй кружок, нӧшта эмӧсь и семейнӧй ансамбльяс. Татчӧ ой еджыд терпение колӧ, конечно. Йӧзкӧд уджавны зэв ыджыд терпение колӧ. Но ещӧ йӧзыс ставыс разнӧйӧсь. Вот. И, но мен сійӧ уджыс кажитчӧ. Кажитчӧ и гырыськӧд, кажитчӧ и посникӧд. Но сьӧкыд уджавны, клубад уджавны зэв сьӧкыд. А мыйӧн кажитчӧ? Но кыдзи, кутшӧмкӧ сетӧ жӧ тійӧ настрой олӧмас. Вот. Йӧзыс, сэтшӧм йӧзыс шаньӧсь миян Выльгортас. Но и быдсямаыс эм, но кыдзкӧ йӧзыс дорӧ кыскӧ, и окота йӧзсӧ мыйкӧ велӧдыштны, и окота быттьӧкӧ на петкӧдчыштны кытчӧкӧ мыйкӧ, сійӧ йӧзыскӧд. И мен зэв ёна кажитчӧ коми культура асланым. «Мича аньяс» котыр котыртчылӧма клуб воссьӧмсяньыс на. Народнӧй звание сылы сетісны 2002-ӧд воын. Ассьыс нимсӧ найӧ збыльмӧдӧны. Збыльысь ставныс мичаӧсь, статяӧсь. Ми ставным сьылам, йӧктам, ставным мичаӧсь, ставным томӧсь. Да, да. Душаыд том. Душаным том. Мича, чистӧй. Мый сэсся. Сьыланкывъяс кӧ мичаӧсь сьылам, сідзкӧ и гӧгӧр миян асланым пытшкӧсным тоже мичмыллӧ. Кӧть сьылік костыыс а. Класснӧйӧсь. Зэв лӧсьыдӧсь. Зэв мыйкӧ, енскӧдӧн легки на подъём. Мый мен кокни, ме звӧнита, зэв ӧдйӧ локтӧны найӧ. Вот, ме налы шуа, вот, сійӧ колӧ вӧчны, сійӧ колӧ вӧчны, ӧдйӧ локтасны, ӧдйӧ мыйкӧ ставсӧ. Особенно кӧ кытчӧкӧ мунны, кутшӧмкӧ мӧд проблемаыс абу, зэв ӧдйӧ локтӧны. В общем, ме зэв рад, мый тайӧ коллективыс эм, мед олас водзӧ, да, кутны водзӧ. Волан татчӧ да кутшӧмкӧ груз ли мый ли чӧвтан. Сэтшӧм ӧта-мӧдчӧм гажным бырӧ, дырджык оз, ог чукӧртчылӧй. Алёна Ивановна миянлы отпускъяс сеталӧ, шуӧ, творческӧй отпуск пӧ тіянлы сетла да. Сэсся гажтӧм ӧта-мӧдтӧг нэм. А паныдасьӧм ыльысь вылад да быттьӧ сэсся ми чойяс. Ме эськӧ медся пӧрысь велӧда, Финляндияӧдз на ветлі, ог мелі кӧсйы да. Сэсся ышӧдісны да ветлі на Финляндияӧдз. Кыдзи карыс кажитчис? Карыс, ми Туркуын вӧлім да, зэв кажитчис, йӧзыс ой бура примитісны, да, кажитчис. Окота на эськӧ мӧдлаӧ ветлыны да, наверно, сэсся здоровьеным кӧнкӧ оз ло ли мый ли, колӧкӧ, ог нин сэсся веськалӧй мӧдлаӧ. Коллективыс ветлӧ петкӧдчыны матігӧгӧрса сикт-грездъясӧ, карӧ. Ветлісны найӧ и Финляндияӧ. Тайӧ кыпыдлоӧмторйыс вӧлі 2012-ӧд воын. Туркуын муніс «Браво, Турку» ставмирса фестиваль. Коллектив шедӧдіс мӧд места. Сэтчӧ жӧ Алёна Ивановна нуліс ки помысь вӧчӧмторъяслысь да серпасъяслысь выставка. Сійӧ тшӧтш босьтіс мӧд места. А збыльысь ӧд эм мыйӧн нимкодясьны. Эмӧсь коллективас и традицияяс. Ӧтлаын петалӧны вӧр-ва дорӧ, нимлунасьӧны, шогсӧ и шудсӧ пӧ став вылӧ юкам. Обязательно чужан лунныд. Сійӧ виччысьӧмӧн виччысям эськӧ да. Тайӧ тӧлысьяс некодлӧн эз вӧв да, ныръяс нюжалісны да. Колӧ бара чайтӧ пуктылыны да, самовар дынад пукалыштны, чайтӧ юыштны. Йӧктыштам и сьылыштам. Миян коллективын выйым дзик роч морт. Галина Сергеевна, тайӧ ведь жӧ нин уна во ветлӧ. Да. Да. Вы не говорите по-коми, а как же вы слова учите, как песни поёте? Да, очень долго заучиваю, но потом это... Ходите туда-сюда, да, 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 да. Молодец. Ой, да, очень, очень мне нравится в этом плане. Шуӧны тай, збыльнӧй артистыд сцена вылын век полыштӧ. Сьӧлӧмыс пыр майшасьӧ. Тадзи жӧ и мича аньяслӧн. Выльгортын миян медся волнуйтчам. Да. Ас йӧз водзын медся ёна волнуйтчам. Бокӧ мунан да некод оз быттьӧ он тӧд, более спокойнӧй. Волӧм да и мунӧм. Кыдзкӧ да. А тані думайта, а оз кӧ артмы, аски кутасны шуны, кайӧмаӧсь тай сцена вылӧ. А овлӧ сэтшӧмыс, мый кывъяс вунӧдланныд? Вунӧда. Олӧ, олӧ. Мукӧд. Но дзик ведь ставным огӧ, да? Огӧ, дзик жӧ. Друг кӧ уна пиад кодкӧ, огӧ сразу ставным вунӧдӧй. Это мӧд бӧрся вӧччам, да, вӧччам, конечно. Прислушивайтчам. Мый нӧ, мукӧддырйиыс выль песня босьтам. Ӧтик тӧлысь колӧкӧ велӧдам, друг шуасны, колӧ мунны, тайӧ песня. Тӧлысьыс на оз овлы. Да, да, да. Олӧ, мый миян ӧти морт локтіс да вежон репетируйтчис, и мунӧм карӧ сцена вылӧ, и быдсьысь лоис кайнысӧ и сьылнысӧ. Мый сэсся вӧчан? У нас подведение. Да. Мича аньяс кындзи Алёна Ивановналӧн эм «Веселушки» ансамбль. Сэтчӧ ӧтувтчисны томджык нывъяс. Коллективыс артмис 2016-ӧд вося ноябрын на сӧмын. Пенсия вылӧ петӧм и гажтӧм гортад, вот, окота кытчӧкӧ петны. Ӧти пӧлӧс гортад уджыс. Да, Алёна Ивановна миянӧс корис сцена вылӧ, и ме гӧть гажтӧй. И локтім. Алёна зэв бур морт. Да. Мия. Да, миян сетӧ сійӧ кыпыдлун, кутшӧмкӧ. Разнообразие. Да. Ми Алёна Ивановна йылысь кӧсъям шуны, мый сійӧ зэв сибыд морт. Миян ми сідзи Светакӧд шуам, уджыд оз на пышйы, лучше кайлам клубӧ сьылыштны. Шойччыны. Уна челядьнад мудзан, миян нёльӧн. Сэсся шойччигмоз оз татчӧ волам. Ой, гажа. Томмылам. Ме ой на жӧ радейта сьывны. Гортын ӧд ӧтнад он ӧд пуксьы да сьыв. Татчӧ локтам, коллективкӧд сьылам, мунам, настроение даже кыптӧ гортын. Ой, лӧсьыд. Ставыс гажаӧсь, некод нинӧм оз шу. Ставныс лӧсьыда сьылӧны, гажӧдчӧны. Аккомпаниаторным абу, вот сійӧ лёк. Ставыс лоӧ аслыд. Ну, нас вот это, фонограммаяс босьтам. Ньӧбам кодӧс, ньӧбам кодӧс, вежсям. Ӧні ставыс ёна донсяліс. Но тайӧ абу медшӧр мытшӧдыс. Алёна Уляшова элясис тӧвся кӧдзыдъяс вылӧ. Сэки пӧ весиг ваыс клубын кынмывлӧ. А челядь ёна радейтӧны волывлыны клубӧ да ки помысь вӧчасьны. Налӧн тайӧ зэв бура артмӧ. И збыль, Выльгортса челядьыс енбиаӧсь. Ассьыныс творчествосӧ миянлы петкӧдліс «Марья Молькаяс» ансамбль. Челядьяс ӧтияс локтӧны, мӧдъяс мунӧны, но сьылӧны. Коллектив век эм, вот тайӧ ӧні неважӧн группаыс быттьӧкӧ. Менам мукӧд челядь уже верӧдсӧ петалісны, асланыслӧн челядьыслӧн челядьыс ветлӧдлӧны 20 во сайын. Ведь зэв окотитӧны ветлӧдлыны, век юасьӧны, кытчӧ ветлам. Ветлӧдлам ми походъясӧ, но поводдяыс то сетӧ, вот поводдяыс мыйкӧ абу ёна бур. Ветлӧдлам походӧ, вичко коркӧ ветлӧм. Вот. Лэччӧдлам ми карӧдз найӧс, мыйкӧ коллективкӧд ветлӧдлім менам роч тӧв вылӧ, найӧ ветлӧдлӧны Масленица вылӧ, Масленица вылын сьылӧны, йӧктӧны и донъялӧны зэв вылі донъяс, то есть ыджыд, ну, бур местаяс. Вот. Челядь зэв радейтӧны. Выльгортса грездыс кӧть и ичӧт, а енбиа войтырыс уна. Зэв нимкодь видзӧдны на вылӧ. Дерт эськӧ, быдӧнлӧн кадыд этша: кодкӧ скӧта, кодкӧ уджалӧ на, кодкӧ челядь, нук-нучкаясӧс видзӧ. Но найӧ кадӧн оз артасьны. Пыр волывлӧны клубӧ да гажӧдӧны татчӧс йӧзсӧ.